Mwanchete omorigereria bw'egetaseni gia Nsoko TV nigo rira riabare na goika chinsa isano ibere chia bono mogaso ching'aki nakwariganirie amayia ase enchera y'obweng'e karanso ike erio onyore egati aria twakwariganirie ase emesa y'amayia naende onyore ase omotandao oito bwekerera ase emitandao yaito yonsi nokonyora egati aria twakwariganirie onyore gokomanya egati aria agendete kwenekigwa buna botambe omwanchete omorigereria nkorokwa Diana Ndemo nane gokwarigania ase emesa y'amayia chinsa isano na ibere. Mwanchete omorigeria togochaka bene nigo esukuru ya secondary ya St Joseph Bobaracho yogotoka ime eward ya Bobaracho ebunge ya Nyaribari Chache county ya Kisii yabwatete omorero botuko bogokiera rituko ria rero ase onde bwensi atatigeretwe chingoma korende enyomba eyio nabo yanyarete koyana egati y'ebinto bikonyara bigoserigwa goikera bono iga nigo abarai korwa ase ewizara ye chisemi banyare bagoikerana ase ensemo eyio, naboigo abatuki obotuki nigo bwachakigwe eri komanya ninki erete omorero oyio gosamba enyomba eyio oboraro. Esukuru ya St. Joseph Bobaracho korimia omorero chiarenge saa kumi na moja na forty nari twatebiwa information, twatumia six minutes goika iga iga, twarimirie omorero twatumia 23 minutes korimia omorero oyio. Twanyora richera omwana oyomo naumia lakini egari yaito ya ambulance ya Kisii County njamokonye, twakontenirie omorero, kera egento mbuya kere esukuru yagenderera kama kawaida. Thank the community and the school and the Kisii County government ase ogotoikania engaki eye tobwate obosikani. Asante. Naki ogotebia general public ekero emero General public ekero mwanyora omotasokana oyo iga, mwatwakera esimi, ekero mwatwakeire esimi, monyore obokonyi bwa bwango. Omwana one noyo are grade ten. Iga eripoti eye twanyora mapema, twaminyoka toika, twanyora omorero oito osokera korwa igoro, igo rende abana baito mbarenge ime oyomo naro orenge oo natema gosoka taumieti, lakini abande konya bachire goisiria, bono rende ebinto mbiasareka mbiayia, bono togotebia abaibori baito rende, tibatwara wasi wasi baria bataraika, intwe twenekirie. Abana baito barabwo mbuya bare, lakini rende yabeire ng'a na esitima yaripuka, tari ng'a gose yasamba buna abande bakagete ng'a na abana basamba, esitima yareta eshida. Igo bono rende ebinto by the way mbiasareka, lakini rende abana baito mbaumieti, ekio naki togotebia Nyasaye ng'a mbuya mono ase eng'encho ya gokonya abana baito, barabwo mbuya bare, naende abande mbaendete na amasomo. Naki kwarora amang'ana akorokwa ng'a response ya emergency baria bakorimia omorero. Emergency nabarabwo mbaika goika ase obwango, mbakonya, igo rende nabarabwo mbakora ebidii, na abalimu bande konya mbareke esukuru mbakerwa chisimi abande mbaika, igo nonya na abasigari baito nabo bara. Naboigo omwanchete omorigeria togosuka motwe nigo omobunge o Saboti constituency egotoika ime ekaunti ya Trans Nzoia Caleb Amisi agikerie oyo okabeire omokonyi bw'omorai bw'ense ya Kenya Mosike Rigathi Gachagua oyorire boigo omorai bw'ekiama gia DCP ase atebire buna tari monto orakonye abakenya korende nigo are omokabira naboigo nigo atebire buna Linda Mwananchi eywo ere inse yaye nigo arachikwenekia buna morai taiyo orachie komosira omosike Rigathi Gachagua ase okorigia oborai korende nigo barachie kobwaterana eri kwenekia buna ngochia bare konyora omorai orore nanyare komorusia abisi omorai o bono omosike omosike William Samoei Ruto. Na tunaambia Sifuna, mnajua Sifuna? Mimi ndio niliunda ile chama inaitwa Kenya Moja, ikakuja ikakuwa Linda Mwananchi, na nikamwambia hawa vijana hata kama hawapendi William Ruto hawapendi Wamunyoro. Sasa huwezi toka kwa William Ruto ati unaenda kwa Wamunyoro. Hapa tutakuambia bwana, kichwa yako sio timamu. Sawa sawa, kama unatoa William, weka mtu ambaye anakaa mzuri, hata watu wa William watakubali, si ndio? Lakini utoe William uweke Wamunyoro, utabaki peke yako hapa, utabaki peke kwa sababu mimi nimeishi Saboti ambaye haina ukabila, alafu nirudishe kwa mtu ambaye ako na ukabila. Na unaona mtu anaongea ukabila asubuhi hadi jioni. So nimeambia Sifuna tukae hapa penye tuko, ongea na vijana, wacha kwenda kwa Wamunyoro. That is not the alternative of this country. Na Kenya iko na wangwana wanaweza ongoza nchi, si wako ama wako? Wako ama wako? Sawa sawa. Sasa ule wa Munyoro yeye atusaidie. mambo ya opposition but he cannot. Naboigo omwanchete omorigereria omobunge o Kiaru Ndindi Nyoro nigo nere agikirie serikali ase ayeboririe kwenekia buna ngochiere korigia chinchera eranyareke gosira chisemi ime ense ya Kenya. Ase boigo ababoririe abaibori kwenekia buna tibari goakana eschool fees ase chisukuru eyio eranyare gekobaremaria. Nimeongea na principals katika nchi ya Kenya na nimekuwa na hii mjadala kwa muda since December. Serikali wakajigamba December waka 2000. Capitation huwa inatumwa tamu ikianza. Ile wametuma katika mashule zetu mpaka ya kumalizia second term. It is only 11,000 Kenya shillings. I want those people in government to come in the open. Waacha kujificha. Waambie wa Kenya wameshindwa na masomo bila malipo ya President Mwai Kibaki. Na kama wameshindwa na hiyo masomo ya kusomesha watu wa Kenya, wasigojee hata elections ya next year, wasichezee elimu ya Wakenya. Kama kazi imewashinda, sio lazima hata unangoja mpaka election. Unafanya kazi yenye inatakikana mara hiyo hiyo, ama unakwenda. Kwa sababu tukicheza na elimu, hata tujenge barabara, hata tuweke kabro, na mwanafunzi hawako shuleni, ama wanasoma na hofu, ama quality ya elimu imeenda chini kwa sababu ya pesa kukosa kutumwa, tutakuwa tunaharibu future ya Kenya. Hii mambo ya capitation, and I'll keep repeating it. This government has made a deliberate effort and action of reducing capitation from 22,000 to below 15,000. Na mimi nawaeleza, ukiwa serikali usijibu Dede Nyoro, nijibu kwa kutuma pesa katika mashule zetu kesho. When you are in government, you no longer have the luxury of promising. You have the luxury of doing what you promised. Na kama mumeshindwa na masomo bila malipo, basi mukuje muambie wazazi wa Kenya imewashinda. Because we come, watu wa serikali wanachukua microphone, wanasema hii capitation ni 22,000. Alafu ile mnatuma shule paia. Ase county ya Nairobi nigo omogabana bwe county eyio Mosike Johnson Sakaja aereire emeroberi ya serikali ya serikali ye county ya Nairobi nabo iga emeroberi ya serikali yabekire kwenekia buna chitaya ase chistreet chionsi kobekwa chire nabo iga egati y'amagacha ayio agokwanera rituko ria rero omwancho oito omorigereria torategerera egati y'amagacha aria agendete kwenekiwa nabo iga agochi kwenekiwa ase omochie oyo o Nairobi. In terms of lighting, the samples have come for the 40,000 lights, the solar lighting. The president went and saw them. We put one outside City Hall. And we expect at least by end of this month to have the first batch of 5,000 in the country. We wanted it to be faster, and the promise to HE was that it was going to be faster. But I think by mid-July, that is what the promise is. They're coming from overseas, from China. There'll be further meetings this week to align Kura, because there's also 10,000 lights for Kura. They were to do an ovation of an earlier contract with CRBC. They've also advertised that today, but the lights are actually available in their stores. And so our teams have jointly identified the locations where we will have that implemented. Site preparation is ongoing. So there are two categories. There's Kura and there's what is being done by the rivers regeneration for 40. So direct LED connections for informal settlements. The survey designs have been done for priority slum areas. That is Kibera, Langata, Kiambu and Korogocho. The entire scope is 7.3 billion, but only 1.5 is available currently. And so there's prioritization that is required. Our teams are doing that prioritization. The request from Kenya Power is to be included for operation and maintenance phase. And we agreed that moving forward, every agency will be paid out those on Kura roads. Kenya will sort out. On the rivers program, there's great progress. We are getting them additional space. The contractor is really moving. I think right now the Grogon area is where we are focusing on, and Globe roundabout, but they've come now going upstream. We demarcated the riparian where people are clearing. Fortunately, there's a lot of willingness for people to move from these areas. The target remains January 15th of 2027 to have concluded the entire program. The 54-kilometer sewer line is also ongoing on both sides of the Nairobi River. And we have now extended to start Ngong, Ngong River, where the scoping has been done. Because Naboigo omwanchete omorigereria nigo omowaziri omonene Musalia Mudavadi oyio boigo okotenenete amang'ana ye chinse chia isiko akwaneire igoro y'okobwatanana gw'ense ya Kenya ne chinse chinde rikwenekia buna amageno gochia are kwenekigwa ang'e mono ense ya Amerika ase boigo akwanera igoro ye chinchera chinse chiganeiri kobeka korwa ase orong'o rwa Africa eri korwania oborwaire bwa Ebola. Finally, I note that this year's commemoration coincides with a major global sport. I congratulate the United States on co-hosting the ongoing FIFA World Cup, which continues to captivate fans around the world. Football enjoys a huge following in Kenya, and we applaud the impressive performance of African teams. Some have, have shocked quite a number of other participants. And we wish all participants a fair play. Football, like other sports, continues to unite people across nations. While we may support different teams, Kenya and the United States remain on the same winning team, one progress and shared prosperity. Your Excellencies, ladies and gentlemen, please join me in raising a toast to the long life, good health, happiness, and continued prosperity of the people and the government of the United States and the enduring friendship. Naboigo omwanchete omorigereria katogochia gokora emesa y'amaya, nigo omogabana bw'ecounty ya Kirinyaga omosike Anne Waiguru nere agiikeire ekiombe kia IPOA ase atebire buna tikeri goikerania emerobi yabo buna eganeiri naboigo gokora egasi yabo ang'e mono ase okobwatwa kw'ogotutokanu kogenderete kweneki kwa ime y'ense ya Kenya naboigo abasae baria bataratoka goikera bono iga ase chiamate chiabo abwo banyarete bakobwatwa ase enchera y'obotutokanu goikera bono iga bataranyara bagotoka niga boria ekiombe ekio kwenekia buna ngochaka kere obotuki naboigo kenyare kegoikerania eganga yaye. Tumeona kwa magazeti na mimi nimeshasema hii mara mingi sana, maneno ya abductions, na president mwenyewe aliongea akasema hii nchi hiyo maneno ifanye nini, iishe. Mimi nataka kuongea kwa hao ambao wanahusika na kuangalia sekta ya security, IPOA, tafadhalini do your job, kwa sababu mnafanya kazi yetu iwe ngumu sana kutetea serikali. Kama hiyo ndio itakuwa kila siku ni news ikifanyika. As a independent policing authority, please do your job. Wafanye kazi wasifanye? Wafanye, kwa sababu they have all the tools necessary. Ndio watu wawache kusema ni serikali, kwa sababu kuna wale wanataka kufanya siasa na hiyo maneno. Sasa waanze kutuingiza hapo kwa hiyo maneno. Hiyo sio maneno ya serikali hii. Sisi hatuko huyo upande, na mimi nimesema kama mama, hakuna siku I can be on the side of abductions. I can never be, si ndio? Na hakuna mtu anaweza kuwa hiyo upande. Kwa hivyo kama kuna wale wanavunja sheria, IPOA it should take their responsibility seriously and do the work that they need to do. Na goikera agwo omwancho oito omorigeria bw'egetaseni gia Soka TV nogotera amaya chinsa isano na ibere korende ase bono kende gochengera emeremo etime etaseni gia Nsoko TV nero oboroso bw'omogusi buna botame inche ngoroka Diana Ndemo nabaigo abadirector bane korwa ase estudio ya kabere Director Zack naboigo Uncle Jay mbuya mono ase okoenekia buna amariogi ne chibicha kogoikera are omorigeria ase enchera bene omwancho oito omorigeria tware omobaso omuya bw'amasesenia naende toumerane akio ase emesa y'amaya chinsa isano na ibere buna botame inche nkoroka Diana Ndemo.